Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhatun April nisim 17, Thursday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Meitei hon thinglhang gamsung adeh a Tengnoupal District sunga Laihouva kal ding agot nung uvin, Kuki Inpi Tengnoupal in chuche Meitei ho tohgon adoudal nau thu ho press release mangcha aphondoh jengseu jong hilouvin, Kuki CSO ho, Kuki Inpi Tengnoupal, KSO Tengnoupal le Kuki Women Union and Human Rights, KWUNHR Tengnoupal hon Deputy Commissioner Tengnoupal lekha ana peuvin, gamgi buffer zone khokhel a Meitei hon Kukite gamsung ahin chotlut diu adoudal nau thu ho ana hetsah tauve. Chuche Meitei hon Kukite gamsung chotlut ding agot nau tohgon ho chu Kuki CSO hon hatah a adoudal nau thu ho chu DC Tengnoupal ana hetsah uvin, chuche tohgon Meitei hon agot nau chunga Kuki CSO hon sangtah in themmo achan uve. Meitei hon gamgi buffer zone khokhel ding agot u chu Kukite eicho nau ahi jengseh jong hilouvin, Kukite Meitei ho chunga kakitim jingna ho toh kikal a Meitei ho achon nau khat ahin, Kuki ho chodoh tei ding eigot u ahin, chutia Meitei hon tohgon asem ho chun athahbeh a gal le tol ahin kondohsah tei ding ahi tin, Kuki CSO hon Deputy Commissioner Tengnoupal ana hetsah tauve. Manipur State sunga President's Rule akikoi nunga thilse thilphalou ana sohdoh kha talou chu ahung set kha a avel a, Kuki ho le Meitei ho kikah a kitha kimat aum kit ding kanom pouve tin, Kuki CSO hon Deputy Commissioner Tengnoupal ana hetsah tauve. Chule Kuki Joint CSO hon aseibe nauva chun, Kukite movement akisuhbulhit masang, political solution um masang ngeiyin, gamgi buffer zone jabol in um henlang, thilse thilphalou ho alhun louna dingin government in pan nasatah in lauhen. Ijemtia Meitei hon gamgi ahin khokhel uva, Kukite gamsung ahin chotlut uva, Meitei ho chunga thilse thilphalou alhun ahile, Kuki CSO hon mo kapoh lou diu, Meitei ho mo hiding ahi tin, Kuki CSO hon DC Tengnoupal ana hetsah tauve. Janhi April nisim 16, Wednesday jingkah lam, jannoi nidan 1 vel chun, Lamka khopi sung, Jamsuan le Sahei Road junction vel a chun, bomb khat ana pohkeh in, koima vang ana kitong khapoi. Chuche bomb pohkehna ajeh het ahipon, chule chuche bomb chu koin asuhpoh ham jong het ahipoi tin, mopohna nei hon ahin phongdoh uve. Elim Veng Village Authority hon akhosung uva chutia bomb akisuhpohna chunga phamosah nau thu ho phongdoh uvin. Chule chuche thilsoh toh kisai chun Young Paite Association ho le Paite Tribe Council, PTC hon jong phamosah nau thu ho ahin phongdoh uve. Bomb suhpoh ho hung kiphongdoh hen tin Central Village Defence Force, CVDF hon ahetsah tauve. Government of People's Democratic Republic of Kukiland, DPRK kiti kiloikhomna khat asemdoh a chule President ana hi Doctor Markthangmang Haokip chu Special Judge NIA Imphal West in bail a lhadoh dingin phalna apetai tin Meitei media hon ahin sohdoh tauve. Democratic People's Republic of Kukiland, DPRK mina Kukiland tundoh ding India kona chamlhat hiding tohgon aum jeh a, ana kiman a songkul a kikhum ahi tin, chuche thusoh kimu chun ahin phongdoh uve. Doctor Markthangmang Haokip bail a lhadoh ahina ding chun PR bond dangka lakh 3 cheh a dinga surety mi ni in sign abol ding, chuche surety ding ahetpi ding government natohna nei mi ni in dangka lakh 3 cheh a dinga PR bond sign abol lhon dingin Special Judge NIA Imphal West in thu apetai. Angaichat apoimo dungjuiya Doctor Markthangmang Haokip court akai louva, ajam manga ahile, chuche bail ana bol teni, PR bond sign bol teni chu court in summon abol uva akou uva, dangka lakh 3 cheh aliusah dingu tina ahi. Doctor Markthangmang Haokip a insung miten bail application ana pehlut nung uvin, court in bail a lhadoh ahina dingin thupeh ana peuvin, ahinla akilhadoh masang chun Manipur State Government in objection ana bol uvin alhadoh tapouve. Manipur State Government in bail order objection abol jengseh u jong hilouvin, Manipur High Court a chuche bail a lhadoh ahina dinga Special Judge NIA in order apeh chu challenge ana bol uvin, Manipur High Court in chuche bail order chu ana kahlha uve. Doctor Markthangmang Haokip hi a insung mi ho toh achenna New Delhi Kishangarh muna achesa May nisim 24, 2022 kuma social media post ho jeh a Manipur Police hon agamatdoh u ahi. Doctor Markthangmang Haokip le aloi hon www.kukigovernment.com kiti website amangchauvin, chuche website ho chu boina sohdohsahna dingin propaganda ho thethangna dingin amangchauve tin government ukil prosecution hon court ana hetsah tauve. Special Judge NIA Court in Doctor Markthangmang Haokip lhadoh ding agotnau chunga condition phabep ana peuvin, court a Doctor Markthangmang Haokip amatah adin theilou ding jeh chun video conferencing a court kai jing ding, online a court kai jing ding tin thu apeuvin, chule chuche a case chungchang thu a witness ho thununna ding, thujona dinga amapan imacha abol theilou ding, chule Special Judge NIA Court phalna beiya Manipur State gamsung akhokhel theilou ding le government douna a Doctor Markthangmang Haokip in pan ala theilou ding ahi tin court in thu apetauve. Hamas jingnoimi ho toh kidou jing Israel sepai hon jani Wednesday nikho chun thuphon ahin bol uvin, Gaza Strip gamsung galmun lah ho a 30%, 100 lah a 30 tobang chu buffer zone kasodoh tauve tin Israel sepai hon aphongdoh uve. Israel le Hamas hon lhani sung ceasefire anei nung uvin, Hamas jingnoimi hon Israel mi mat ho, songkul tang ho ahin lhahdoh be nom talou jeh uvin, Israel sepai hon achesa March nisim 18 nikho a kipat chun Hamas jingnoimi ho chunga gal ana bol pan kit tauvin, Gaza Strip gamsunga mi tamtah in thina atoh lo tauve. Jani Wednesday nikho jong chun Gaza Strip gamsunga mi 11 in thina ana toh uve. Gaza Strip gamsunga athahbeh a gal le tol akipat kit nung chun milham mi lakh nga val galjam ana solo kit tauve. Israel sepai hon Gaza Strip gamsunga mun poimo lailai ho jouse jong aboncha tobanga atoupha soh hel u ahitai. Israel sepai hon athahbeh a Hamas jingnoimi ho chunga gal abol pat kit uva kipat chun Hamas jingnoimi ho umna mun ho mun 1200 tobang abulu tauve. Israel sepai hon Gaza Strip gamsung mun atamjo tobang chu avelin atoupha kit tauve tin Israel Defense Minister Israel Katz in aphongdoh e. Hamas jingnoimi hon Israel mi amat ho mi 58 chu ahen jing nalai u ahi. Chuche Israel mi Hamas jingnoimi hon amat ho mi 58 ho lah a athi tasa jong mi tamtah um hitauve. Gaza Strip gamsunga lut ding gamdanga kona kithopina ho gal le tol jeh in Israel government in Gaza Strip gamsunga ana lutsah tapouvin, Gaza Strip gamsunga cheng mipi ho kom alhung thei tapon, Hamas jingnoimi hon neh le chah thil le lo ho amu jing theina diuvin propaganda ahin lhadoh jing uvin, Israel mi amat ho video clip ho chu ahin sodoh uve. Gamdanga kona hung kithotdoh thil le lo ho Gaza Strip gamsunga thahlut dinga hung kithotdoh ho jouse chu Israel government in akhapeh jeh uvin, Gaza Strip gamsunga lut thei tapon, Gaza Strip gamsunga lut ding thil le lo ho jouse Israel government in kikhapeh jom jing nalai ding ahiuve tin Israel government in ahin phongdoh tauve. Gaza Strip gamsunga lut ding gamdanga kona panpina thil ho jouse chu Israel in achesa March nisim 2 nikho a kipat ana lutsah lou u ahitai. Israel in avela Gaza Strip gamsunga gal abol pat kit uva kipat chun Gaza Strip gamsunga mi 1652 in thina ana toh tauvin, chuche ho chutoh Gaza Strip gamsunga gal le tol jeh a thina toh hi agoma mi 51025 alhing tauve. Alangkhat a Hamas jingnoimi hon gal le tol a Israel mi athau chu agoma mi 1218 alhing tauve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.